whakimana malo o tātou i Yesu Kiriso natu ani limo o whatarofa ma o wholofa atu ia me no malo o tātou i kālesia o natu langa tofi mau tina mātua e leo lana i tātou whanau a malo te wata a malo fo i wha malo losi Lue e whiau mai ngā koe ngā lea tua. I lako na lolo wā, ia, ma tien tātou timo, ia o le rofa wha, ia leo lea tua. Māri mai airu nā rofa tausi mai, no tō soifua mo tātou wolu, e mai se lana fōwhana i lamu lamu. Ole a tātou iatu lea tua. O mea mawhoi o tonu i a jau i a whamanu I lona swapa I. Lō mai, e whamanu atu I reli, au mawhoi e ngala si e tasi o ana te arofa. Tātou whaitau whaatasi, o le whamanga loina wa mio le ama o malawa, o le whamalo loina o mai ato uma, o le whaoreina mai lo mola ai tu mamau, le whapaleina oe I a rofa ma le rofa motu motu vane. O le mani e ai o manako I mea le tātou stana. I oe le atua o le alofa fua ma le alofa motu motu vane I lau fio. O lau fio e malia ai o mato manako I mea le umalava le ali. Whanau nau atu lau e kalesia mo tangata I le nei tae au fō, tae au tutoa, tae au pa ia o lau fi. E a fio mai. A fio mai e ala I lau nganga se e whapa ia ina. E nei tāpo inga atoa mo mātou tangata. Whatumu ina lo mātou le ato toa I lau tumu. Whai ai o no mātou wofo ina atu le nei saunima. I le nganga ma le whamao ni lama. O mātou wala au e ala I lo suafa Yesu. Amen. Nā tātou vi atu I le kua, I le pese iwas formaltasi. Iwas formaltasi le pese tātou te vi ai I le kua.
tātou tusi whaitau, le nei aso sai mo le tusi whaitau aso a le kare si au au, le a maua mai lea le tusi e paulo i a Roma, rona tāu mua, a mata le whaitau mai le whai mua le whaangata mai le whai korona. Roma tāu mua, tātou whaitau a mata mai le whai mua, se whaangata mai le whai korona. Le a tātou whaitau whelafua i ai, ka whonga maia, inisio a whionga i a o tātou ori. O Paulo, o le au na Jesu ke wiso, na vala uina e whai ma apostolo, o tō fia tā lai le talalelei o le atu. O le talalelei e uinga i lona alo Jesu ke wiso lo tātou wali, le na whanau mai le ainga o tā vita i lāri tino. O mātou maua mai i a te ia le alofa tū noa ma le whainga o le apostolo, ina ia iu, ina ana i le whātua tua o nu umalawa, o na o lona swafa. Ia whamanuia te ene atua, ia nā whionga ia sa tātou whaitau ma whaongo ai, a malama atili mai e lona nganga ia i tātou uma, ia tu maupea lona viinga nei mas uma e o i le whakavau lava. Amen. O le pese rua se lau, sifuru le lua tātou te vi ai i le atua. Rua se lau, sifuru le lua le pese.
lalo e luma o le atua e ala li tātou skala. Tātou lupa o ma skala o le atua. Le atua pai ai. Le atua mamaru. Le atua CCCAS la ufi. Ua o whaalia lo CCCAS. Ma lo mamaru. I le soifua ma le ola o outanga, lau e kālesia, ma le au whaatua tua uma i le lalolanga. Lo mamaru le atua, o mamaru ai te ngata na e whaia, i lo lava whaatusu pa ia. Ma le soifua ofo i natu i lau fi. O lo alofa tu noa, ua maua ai e lau whanau a ngasala le salo tonga. Mai le poli uli o le a ngasala o le laro langi. A au fitia ai au tangata. E tai le atu. Whaalia lava loa lofa muti vale. Ia o loa lofa whaasalafa lea i le laro langi ma au tangata. O mato mole mawina pēr. I le aso, ma le aso. E ua mātou tō mānatu lava o nio mātou winga, ma nio mātou wā mionga. Ia le tusa lava, ma lau si la whanga pa ia. Ia peita i le tu. Ia olo e talia ina pēr i mātou i o aolofa. Wa olo e whaasoa mai pēr au whaamianga. I ta maa inga i le tino, ta pēr fōi ta mau a inga i le ngāma. Afta i le atua, ia wa o lo mau lunga pēr o alofa, i lunga o le nei e kālesia, mai a mata mai ta maama tina mātutua, e au te lenga, se i o lawa i ngai whanau. Afta i le tele ma le anoa noai, o lo ta mau a inga whaasoa mai, o mātou tuwhi tau whao, I le aso ma le aso. O au whangianga e tausi mātia e ai. O mātou ainga. Ia o mātou au mau ai mana nofo i neinu esi. Pāwhtai au mea alofa. No o e whamanuia ai te ngata. E ngā lue ai. Ia e a le atina e ina o mātou ainga. Pāwhtai ta maa. Wae wila wauna wifitia I mātou I lo wā o le tau I ti munga mai se foi o le tau maruru. Ia o whaalinga I o lo alofa e le tu la fo ina I mātou lau whanau. A lo e whaasoa mai peale nā tulo au fōwhanga. Ia e whaasusu ai le lau ele ele. Maua mai ai munui o le lau ele ele. Ia e tau ma mawha ai lau whanau. E mai se foi o le timu, e whao ngā ina, e wheinu ai lau whanau. E a mate la ina. Pāwhtai tele lava ta mā. Pāwhtai le ola. E mālosi whawhowina. Lo e tu loi mai pēa I a I mātou au tangata. E wā lava lo mātou ola tau tua. Le ola walawina o walawina ai o mātou tangata whatau wa. Tonu o tofi whaare aina. Tofi whaare whai ngā wena. Ia mai sero mātou walawina I lau whiau malau ngā wena. O manuia lava le nei e kālesia. Mai se lau whiau malau ngā wena le atua. O wā o mātou talitonu. Na lea se noa lau o fia. E ala I lau nganga e whaatonu tonu ina. Lo mātou ola. Ia mātou te le maua awa noa le lei. Mātou te le poto manuia fo. Tono lo malu tātua. Kāwhtai lau whiau malau ngā wena. Tō fia ai ma wala wina ai te mata. Ao le afo I se malosi o le ola. Ma mea o maua. Ie au nai ma tau tua. O e lau fio. E ale lau whiau malau ngā wena. Tau alunga le mātou whaaftai Jesu. Ia o le whaalutanga. O lo soi fua ato toa na ofo ina mai. O le whaalutanga. Mo I mātou. Mau tangata ana saka. Tu mau I lau fio le vi ima.
le whamanu ma le whanetanga nei maso uma e o le whanau. Le atu, e ati lau si la whanga e o mātou tangata. E le tonu fo i la mātou o nanga. E le o mātou se se ma whale tonu i o ruma. Ta ia i pēa i mātou ma whili ma whaina tāo le soi fuanga. E se ta iai ma muli ai o mātou loto o mānganga. E au mātou e whalango lango lava i le whasino manga e lau whiala i lo nganga. E le iai fo teimi e mātou ki e tau tala ai ma whai i whaupunga. E longo mālie a whaina ai manatu malangono o lau whanau. Ia au se mātou au nanga fo i le lava. Whataetae runga, le whamaoni. Tio te matofi o wala wina ai o mātou tangata e lau whiu. E ai whai teimi e whale tonu ai, e whatonu a mātua i whanau. Ia o se le usu i stae fwoi ma le whaalongo tāo, ka maiti o whanau i mātua. Ele fwoi o taimi i wa whatuatua na i lava lau whiu. Ia e whaia pēa o mātou loto ma o mātou whalonga tā. Wa e si la fia me uma le atu. Le ai fo se tas, o mātou nei, tonu i lau si la whangatai. A le mātou titana, o mātou o atu ma le nganga whama o langa. Le māsiasi o ruma le atua. Whama ngalo mai le i fonga lau e karesi. Whama ngalo mai mātou uma. Whawhina o mātou loto, o mātou tangata, e ngāru lua pēr, mō lau whi au marau ngāru. E vea aile mali umar toso e fua mānu mā loro Jesu, lo waru pele o mātou li whao. Whama māma, whama ngāro ai mātou umarava lau whanau amisa. O mātou o apu o umarere i. O wao lau fio e tonu ai me uma mātou te whai. O lau fio o le atu o le alofa fua, ma le alofa muti vale lau fio. O lau fio e malia ai o mātou manao, i mele le una. O wao na o lau fio e ala mai ai, lo mātou manuia, ma le ola, ma le malosi, ma lava le atu ai. Pau le nare whanau na unga lau e kare sia mautangata i lau fio. Alofa mai. Whamanuia mai lau e karesi. Whamanuia mai ai ngalotu. Mai ai, a mata mai o mātou tamā. Ma tina mātutua. E lo taimi e le ato toa ai le mālosi. E nau pēa le loto ma le nangamu. Ki au na pēa i lau fio. I so se ngā luenga. Lau fe au ma lau ngā luenga leli. Amanuia ai ma taitasi, amanuia foi i lato uma, o loo ngā lue i so se whai ngā luenga. Amanuia lato ngā luenga uma, o ai le mālosi, le poto ma le ata mai le ola. E o wā ngā luenga ua hofo i ngā kuai e ngā lue mā tiai. Maua mai ai manuia mai lau whia tiai ai o mātu aina, mātua o whanau. Amanuia, au whenga aruanga ngā rurue, o whoina atu le soifua, lau tua ai, lau whiaunga lau ngā ruanga le ngata le tui whafo, ma le tui tino, o lau ngā ruanga. Ia mai se whoi le tui whale nganga, o lau whiaunga lau ngā ruanga. O ai le mau tele, o ai le tō whāro loto, le whamaonga, le malosi, o wāle soifua au auna le tu. Mātou te tāu, i lau whio se e whamanuia whanau o le nei e kāle siu. Ia ma mātou whanau o loo no nofo vala ai ma mātua mai mātou uma. Na lua ina e lau whio ma whamanuia lo lātou luma nai. Whapapoto ina i lātou, ai a le soifua hao o ina i tonu o a onga. Ia maise nei whanau iti, lo lātou tupu ai. E e tausi o ao rofa le atua e maru. Tia ai lo lātou wola. Ia o tupu ai. Amanuia la o le nei e kale sia le atua. So se la uofu nā tuai le soifua ma le ola
o lau whanau e au au nai, o tau tua lau o fio o tono o lau whiau ma lau ngā rue, whata mau ai nga ina i lātou i poto ma le ata mai, e mai se e fua ia i lātou le malos, ka muia ia o mātou ainga, ia whanau. O ai lava o lo fio maua le fisoa swan, ia lo mawhatia le loto ma le nganga, o le tatalo le atu, asi atu lo nganga ia i lātou uma ma whamanuia. Talo foi ma manatua ma le alofa, lau whanau mawhatia, tina ina, whata o tolia i tonu mauta ngase whapea tonu o aina, ona o maitu mau al tino, ia ma whaamai o fia ai ma a fia ai le soifuanga. O le talo laua le atua, na o lau fio o lo ia ili mana whamarolo. Alofongia, asi atu lo mana whamarolo. Whamanuia i waila au ma fuala au whaasaina, whaao ngā ina. Mai si o tonga whina e wala ata, e ao lima to mai tai foma. Ia iai, lo mana whamarolo le ali. Mau ai e lau whanau, e malosi fo, i ia i pea lau fiole atu. Whape nā fo. Nisi o te maamu ti nao le mea ka le sia. E lofo mia latu tāla vai, pai pea i le aso ma le aso. Le atua mātou te sulfa i atu i lau fio, o lau fio le fo maisi. E fo mai lau fio, a fo i malosi fo, e ale so i fua ma le ola au auna i lau fio. Mātou te alo fo, loa ngana wha mātana whana, wha maisi e loa ngana i aina, loto wha wau ma le whanono, ono māwhitanga pele mo te sia i hoti. Le ngalo le mātou te talo, i o mātou wātu u pele o sa moa le atu. Nona lau whanua, lau ele ma ngata i whale, i a loko mia ma whamanuia, o wala mai ai, lo manuia wale tau singa, o le soifua ma le ola o tangata. Ta manuia i ona taitai, maua le tō whalo roto, i a lofa ma le whamaoni, wale taitainga o whainga malo ma whainga nuu le atu. I a whamaoni tiuke ma whainga. Ua se manuia o tangata lo te. Ta manuia o mātou painga uma le atua, le ngata i Samoa, o le vasa Pasifika whapere lalulangi ato, e o loa o mau ai le tō tele, o mātou ai, e i whamanuia atu lo mātou atua, i au whamanuia. Whamanuia i au ona, o tofi ma walawina, e filia, tausi le ola whale nganga ma tausi au e kālesia. I so se kālesia pe usiana. A lofa mia le atua. O aile maua tele o e malosi ma le ola, mai lau fi. Maua pea lo nganga. Tausi ai ma taitai lo ngāwema. Le ola whale nganga o tangata. Ia whatele ina mo lovi ina ma lo malo le atua. Whamanuia i a onga whawhai au o la au e kālesia. Lo hao tau wina ai lau whanau, tala ina lau talalelei le lalolangi ato, whamanuia tau ma whaina. Whamanuia fo i au o onga lo hao wina au tangata. E iai lo mana, le le poto ma le ata mai, i a i lato. Whamanuia fo i whanau ma au tangata ua. O lo o ina i tonu a o onga o korisi ma universite e a whamanuia la tu tau whainga lele. Au ngā runa whaamisionale le larolang e ailo mana le tu tala ina lau tala le maua pea nganga mo e le li. Ia i whamoemoenga, fuafuanga lau pulenga, lau matanga luenga ma lau e kale sia o ao i nei tausanga. Lofa mia e le atu. Awa li tia e ao lofa me uma. E i umanuia me uma, i a tele pea le vi ina lau fi o mātou tana.
E alu ala talalelei le nei aso. Ia alu male mana le ani. Taimi o iluma, mātou whaalonga o se upu, ai la wāwhia o pa ia. Tara le mātou whaalonga. Te talai la o fi. Maua se te au tāu, te au au ngā. Wāla mātou whōlaunga, e le ngātou le nei aso. A wāso uma o le mātou o. Le mātou te tāro le. A tasi ai ma le manao lino o le tangata na vai. O mātou wōwho ngātu le whātua tu. Ia whai ai pēra lou lava whina ngātu. Ai aua lava. I mātou lau whāna. Lou lava swafa Iesu le li ma le whāo. O mātou wōlu wala aua tuai. Amen. La tātou rivi atu I le tua I le pese le whāsi fulu le vihinga o le atu. To
ai. O lo se sia o e whamanuia ai o mātou aina. E whamanuia ai ngā wenga o ngā lulue ai lau whanau. O mātou to e ofo i nātu nisi o au whamiana. Mātou te whaitaulanga ai ma whoa. O ai atu i lau whiala i lau whiau malau ngā wenga. E whapa ia mai ale nei whoa i whatasi ai mo mātou tanata. E ala ia Jesu o mātou te talo. Amen. O le launga i le swak mamalu o le tua o te maa, ma le alo, ma le anganga ka ia. Amen. O le matua whiwhilia o le neita e ao e tusa ai ma tusi whaita waso, a le kale sia au au. Ka maua mai lea i le whaiupu mua mua. Tusi a Paulo i Roma, ka aupu mua mua. O le au to e whaita wina. O Paulo, o le au auna a Iesu te riso, le vala wina e whai ma apostolo, o tō fia e tā lai le Talalelei a le atu. O natu au tu o le nei a se sā, ma vai ese mo le Talalelei. Ma vai ese mo le Talalelei. Set apart for the gospel. O le masani a matua. Matua a o aso o Mavae. A maua lato tupe na whapona lea. Te teu se me maluai. Te Mavae ese. O wale lofo le whaife au ma mea whale lo. A o fo ina saunia tau mafutanga. E tu ese lava le tau mafutanga o mamori lea. I maota le whawhia ngainga ma le whaitu. O winga ia ma le o langa sa o mori ma winga. Mai nei o mātua. Ma le telefoi o mātua ma tua a. O Mavae. O whai langi o wholang. Ka pēnā foi ngā runga wha whaiwhi au. I lei lava se alo o se whaiwhi au. O se tamari, si a kono. Se a wao, e whiwhilia e ofo i atu. E a o tau wina mo le ngā ruenga le. O le nganga. Le a le mea o maua. O le a fo i le ola mo le tangata i ofo i atu. Le wawai esu. Ka watu mo le ngā ruenga le. Wawai esu. O le vai tō fia. Whiwhilia ma tu ase. Mai o se tangata po se mea mo se wha moe moe wha pitoa. Set apart. Or selected and separated someone or something from the rest and keep it for a special purpose. O vai ese. I se awala I longa mo se tūranga Mavae. Pape na alva la wina o Paulo. E le atua au suafa i a Saulo. Na vai ese e le atua ma le soifuanga le anga sai ai. E whau ina o i e whai mai. E whai ma waa mo lana Talalelei. Lona whaalangina. O le apostolo nu esi. O le vai teimi na tūsi ai le tūsi le nei a Paulo. Le vai tau o le maua lunga, ma le malosi o le malo Roma. O le tosi wha malosi au le au whatotua I Roma, o lewa na wha moe o Paulo e asi ai. Ma fia whailoa I mai lato. Peka, sa le whatau nuina, ona sa alu e momori le whai le ausu. Au te usiano I Jerusalem. Na mata upo Paulo I wha maoninga.
ma le wha matala ina o lona vala wina li talalelei o le atu. O ia o le au na Iesu Keriso, na vala wina e whai ma apostolo. Le apostolo vala wina. Se vala wina na fua mai le langa. O le au na o tofia, ta lai le talalelei o le atu. O le talalelei na muai whai lo mai le atu e ala i ana perfecta. O i tusku singa e tuspa ia. Lo tau pe winga ilo na alo Iesu Keriso. Lo tatu ali i ona na tura uma. Lona i tua, ma lona i tu whaatangata. O lena whanau mai le aino tarita. O lona na tura pa ia. O whailo mai o le alo o le atua o ia ma le mana. I la lea manga e pa ia lea. Le ala i lona toso i fua manu malo mai o. O ia o mauai e au apostolo, e lofa tu noa mo i whaiba, tale apostolo. A le au tu mauru, i au su stai, ma whatu o tua, ma umba, ma tangata e swafo i Iesu Kristo. O le ngā ruenga, whia mai, ma whita, o ngā ma le soifua la matia. Lea sa tō whia e apostolo Lucas. Le winga o upu o tō whia o i. Luka utala i pou. Ua whiliwhilia ma vala wina o ia. O le tangata ua mavae ese. E lea tua e whai maipu o lan Talalelei. Le apostolo vala wina. Tō whia ma mavae ese. E lea tua. Tā laile. O le fola atu le Talalelei. E winga ia Iesu Kristo. Na ia feinu malilie ma maona whanau o le atua. I nu ese i mea ai whaeanganga. Le Talalelei a Iesu Kristo. Ma nino lava. E ofo inatu o le soifua ato pau. Sa malama lama le lei foi paulo. O lona ola ua ofo inatu atoa mo Keriso. Le lei solomuni. O ia. E lei vai foi o ia i whita o le marua. O wā o lona wala wina o le tō whinga mai le lana. Mai le tu. Nā o se whi au tā ua fo. Mō tātou, lana e kāresia mai au whātua tua. O le ale wina o le wawai esi. O tātou o whālangi o paleali o le whawhanga le atu. Ai ali Talalelei o le atu. Ia Iesu Kristo. Ia uso. I karisi. O whiwhiria whapitoa tātou o le atu. Mō rona mai. Tō whiaina rane karisia ne ia pa ia. E yon pa i o le atu. Ia ta watu le lalo langi o vala wina oe maau. Ma tato umai le atu. E ala ia Iesu Keriso. Mai le pō luni o le amsai. Lona malama lama o fofo. Ia o le vala wina le whaingofia. Ta iai ma whita o ngā wena. Ia vea ai tātou i Keosia. Tātou te whape ane, wa wawai ese oe, wawai ese au, ma tātou uma e whai loa atu. E Talalelei, ma le tele, ma le ofo fomia, o le alofa, o le atua, mo tātou uma. Whai loa atu, isi o ranga pa ia, ma whatuotua ina i mo le atu. Tā uolu tātou balawina mai atu. Tau foion tātou i loina. Ia alo ese mai ala, ma faufaunga, ma winga o le lalo lana. Ma lona winga.
O Kerisiano umo vala uina e le atua. I lona alo ni ia mau, ina ia mau ai whaotanga. E hao na ola ina se o langa whapa iei. Se o langa ofo i ngati, wale ola. Wale malosi mo le atua. No langa Talalelei a Yesu Kiriso. E karesi. Kato iei fo. E nei vai tau o whai ngā tau langa ale karesi. O tātou te whaavai vai. O tātou te māsau salo. Ai e whaapona ane. Vai ese. Sau tupe, sau tauranga. O maua e te whai tauranga ai. Mo le Talalelei a le atua. Mo le Talalelei a Yesu Kiriso. O le Talalelei o lona maliu. Ma lona toi so e fua manu maro. O le whiau ma maru o le atua o le whao le tanga. Mo ansala. Ne ia. Ne ia tātou maua le ola. Ma maua ati e la. O vai ese tātou. O le Talalelei a le atua. Amen. La o ai pa i hale atu. Sa manatu ina. So i fua a tua o Yesu Kiriso. Le alo o le atua na wawai ese. O le whaalo ina o oe matu. Na le lalo langi. Tangata ansa. E o tātou te tau. Le atua, pa iai, le atua lava fio, o le ana whai o le tangata, ni a fōringa i lawa fio. I tae o i mātou o tangata ana sala le atua, pa mā ngalo mai lau e karisi. Mātou te talo e ala i lo ngana, e a fio ifo i lunga o au mea alofa sisi o le areto malewa. E whapa ia ina a toa mo mātu tangata. E mātu taro lea laku i lo suafa Yesu. Amen. Lea lava pō na whaalaka i ngā ile li o Yesu. I tango ai a reto o i a whaaftai. Na tofi ai lea ma whai atu. Nā tango ia i nā ai. Alo tino le nei o tofi ma sui o to. Whapea fo i le ipu no umbo na lato ai o i a whapea atu. Le ipu le nei o le whea nai ma fau lea i lo to. I o to whai o le nei lea ma whamanetunga i a te au. I aso uma tau te whainua. Ua aso uma tau te ai le nei a reto, ma whainu le nei tau te whailo ai, whailo atu ai ma liu o leli, se ia fio mai oi. Ko te talo whaaftai le a reto,
le asaunia lea le sunga le kia kono la wolo talo mo le waina le asaunia lea le sunga le kia kono e a tautono mo leo tato ifo matata Ai tele tamaro pai ono Yesu o mātou kāua. Yesu o mātou kāulai pātai rōrofo marawanga dei. Sauni e taria le areto pātusa o lo tino paia na whāmomoiha I rungo I sātau ono I mātou I tangata anasa. E a mātou taria nei, taria ma le angang whātai, taria ma le salamongoni, taria ma le mautino, ua mānau I mātou whānau anasa. E ofo ina atu o mātou tangata, e awe tofi ki a kōni. Ta mai tau kuai, mō rau mātou. No lava swata isu. Ile nei mai puna. Mai puna pē, whāwau. Whāpēnā hoi, le puna o le toto o lo waropelo I Yesu Kirisi. I kai ia mā ngalo ai o mātou tangata, ele elea. Awale a mātou, sa auni nei e talia ma peinu le toto o lo waropele. E mātou talia ma le whāptai. Mātou mana tua I pēr, ti ngā mātou ta ho pē, nai malau pio no mātou. Yesu te visoi, ora a mātou tau pā. Mātou te whāpitai e tua I lau pio. Ono le nei lau toto. Wa vea ma awala e mā ngalo ai o mātou tanga. E ono le swapo ono o pelu Yesu Christ. Mātou ole. Mawele a reto ma le waina ka auki se le tātou taria whakas. Mai tātou tese se launos pu mai tot. O mai le nei mai puna e ono po Talalelei. Hallelujah.
toto o te visi. Whamomomo ina, na whaamalingi ina, mo le whaamangalo ina o tātou wansa. Nā tau mawha ia, mawhinu iai, ia nganga whaatai. Kalesia. Tātou lava o te ngata tātou wa. Nā o longsoi fua mo le tātou wola. Ofo ina. Tātou te ngata o waies. O whakeo si anoina. O le Talalelei a Jesu Christ. Ia tu maua i pēa i lo walawina. Tātou te tālu. Nea tua wha ia. Ua mai a. E ngā ruenga. O le whatau ina o lau polo ina. E polo ina ai o mātou tangata. E mātou wola no manat manutua. Wha manatu ina o le soifua mo le ona. O le tino. O le toto. O le mātou o rio o Jesu Christ. Whea lava mātou te a mai ai. Le afo e tūlanga o le soifua. Ia mana tua pēa i o mātou loto. Ia mātou wola ai le whatutu. Sosoani mai o ngani. Ia mātou uma. Na ia whatutu pēa i o mātou loto. Mātou wola i le whatutu. O mātua o lo soifua pēa lau fio lo mātou tama. Tālo i e whamumia i alo ona nei. Au au ona ki a konu. Le lātou maua le soifua lau le lei le tō whāro lot. Le mālosi. Le ata mati. O wāro lātou soifua ma tau unanga i ala i lau whiau. Lātou ramalanga sua i lau whiau ma lau mai. Mea utu toe o le neisau ni. A ma ngalo mai i mātou lau whana. O le mātou te talo lea wa wala atu i a Jesu lo mātou o lima i whao. Amen. Mea tātou vi atu i le atua i le pese limas formaritasi. Limas formaritasi le pese tātou te vi ai i le atua.
Sorry.